Bane je ndababazwa n'abantu bino iwacu mu Burundi abaririmbyi sana kumwe nabagenda mu bigo vyo hanze kugira ngo bazogaruke kikabingora. Ni bangahe batagarutse bro? Ni bangahe batagarutse? Fiza aragenda akagaruka. Dramati yaragiye Dramati agera ni mwavuga ngo ntazogaruka ariko yaragarutse. Ni nk'umuntu akorana na DJ Paul. Mani DJ Paul ushaka ugire gute? Ushaka umukorera ibingana gute? Muheza nabi gusa byange byemere muheza nabi. Mbabazwa n'umwana wacu. Mwana wanyu wohe bro? Mwana wanyu jamani bitu sasa brother kuralizwa niki bro? Mbabazwa na Dramati kungena DJ Paul azomuta. DJ Paul yakwiye ko azomutaga bro. DJ Paul ariko arafasha Dramati kugira ngo atere imbere. DJ Paul ariko arafasha Dramati. Yaramufashije yuri ndege ku nshuro ya mbere. Si fresh. Yamukoreye ikiza ariko aramufasha yatumye yurira indege ku nshuro ya mbere. Dramati yari bwurira indege. Yamuha amakorabo ari kumwe na bajuno, amakorabo ari kumwe na atarasohoka yose yo mu Rwanda. Ndavuga ko byose yafashwe muri DJ Paul. Ndi nakuraye kuri kwimana. DJ Paul ni bazorangiza neza na Dramati. Je ndi ngaha turacari ku DJ Paul nazoheza neza na Dramati. Ne brother urikura jisi bakuzi bawe jisi hunda ta uri mpamvu uri kurarizwa niki? Kubera warabirose bimeze gute? Hola Frank. Weze bro. Ariko haribyo tari bwayage ko bro. Weze. Haribyo tari bwayage ko brother. Sazugaruka i Burundi, je ne sais pas. Sazugaruka bro yagiye kora kose. Amaguru yanje cikire ngaha. Dramati gweze neza na DJ Paul nikiza. Peace, 1, 2, everybody. My name is Radio. This is Lloyd TV in the place. You know what it is. I just started Mr. Radio. I'm back again. I just nagatse rero. Hamunda kubwira byinshi muri entertainment. Hamunda kuzanira aba hitmaker. Kuri mikro ya Lloyd TV. Ladies and gentlemen, kora subscribe right now kugira ngo uzurabona professional interview. Uzurahabwa update news. My name is Radio. Kuri kamera kumwe na Elfage Calf. Ani watuma ino image igushikira imeze fresh sana. Ani watuma ino sound uyumva imeze fresh sana. Cha kiganiro tubabwiza ukurisho. Cha kiganiro kiwa kajekeza. Ako kumenya makuru y'abastar, ko kumenya makuru y'ivyamamare. Abaririmbyi bacu babayeho gute? Abakomedie bacu babayeho gute? Abasani muri rusangi babayeho gute? My name is Radio. This is tubabwiza ukurisho. Yes, uno musi rero twakiriye umwe mu bahitmaker. Hey, umufyesi afyeta neza, umufyesi azigufyeta. Mr. Fyeta kuva kwa Natasha la noma la bamba. Nivo ibona gute? Nivo. Natasha la namba noma. Yes, kiri. Mubibona gute? Let's go. Bona gute? Okay. Mr. Fyeta. Atagutinda naguteba no fo. Flankis. Aro. Uri mawe. Uri Fyeta. Sasa be quiet bro. Ko fresh. Safi ndugu yangu. Makuru y'imisi bro. Shwali kabisa. Kona swaga bro. Unaona Frank vraiment. Bakuzi ba Lloyd TV. Ndashaka gusubira inyuma kwanza mu biganiro twakoranye na Frank. Mr. Fyeta. Urabe kumwe n'ubu ameze bro. Urabona iyi look. Harabaririmbye asumbya kwambara. Right now. Yambaye chaneti zimbye murayibona. Afise iPhone. Cameraman. Afise iPhone 12. iPhone bakuzi ba Lloyd TV iPhone 12. Isikura yuko Natasha ariko aramuhereza umufungo bro mukora ivyunguka. Kabisa. Mukora ivyunguka. Iyi sama niyo gukora bro.
ageze kuri iPhone 12 man, ageze ku ishanete ya 300,000 bro. Dukora ivyunguka bro. Sasa ndamukiza kuzi wa Light TV brother. Muraho nshuti zanje murakomeye. Ndashima Imana kabisa nkuko mubibona. Just ndabikesha Uwiteka kuko iyo atari kuba Imana sinari kuba ngeza ahantu. Na cyane nshaka gushimira management ya Roy TV. Bo bamfashije kuma ibiganiro byinshi kugira ngo mboneke abantu bamenye. Iyo atari kuba mwebwe ahantu sene kuba ndahashika. Ariko kira kintu cyose nuko bama bavuga ati umugambi w'Imana bro, umugambi w'Imana cyane kuko ndavyeje ko nari meze kera no kumwe nameze ubu ni ku by'Imana gusa. Mbo ndibaza uribuka nkikiri kibamba reka mbivuga uko nkikiri kibamba ataco ndishikanako nk'igicuruza amashashe nkikierera mu barabara. Ariko bwe kwabaye mayibo? Yes. Narabaye mayibobo bro. Mugenzi wanyu. Narabaye mayibobo mugenzi wa Satbi. Reka Satbi yarabaye mayibobo ajya na Satbi twaciye muri byinshi bro. Namwe gusa abantu batibuka mu Kanyosha. Twabaye muri byinshi twaracukuranya amabuye ujya mugabo. Yeah. Bro. Urasema? Yes, twaracukuranya amabuye. Wena Satbi? Yeah, twaracukuranya amabuye. Mukanyosha. Twaciye muri byinshi. Ariko ni waruzi ko ari Satbi. Aya. Satbi kujya mu mubono ubu nuko narameze kera. Mbo kera twebwe twakunda kumuterera pembeni kuko yari umuntu yari asa nabi cyane. Satbi yasa n'inguge. Sinakubesha. Satbi yasa n'inguge kuko yari asa kera. N'ubu ahubwo namwe gusa bavuga ati Imana ni Imana gusa. Imana reka tuyihe gusa tuzokome tuyirekera Imana. Satbi uko yari ameze kera n'ubu ngira ngo ndakweretse ifoto turi kumwe wotanga. Yari yirabura. Urabona inguge kugisa ahubwo inguge ni nziza. Satbi yari mubi bimwe biteye ubwoba. Yari ndagusubiremo Satbi yari mubi hamwe wonyene umubonye wacha muhuye mu ijoro Satbi ntiwamenya yuko hari umuntu arenganye. Je ne sais pas. Ntiwamenya yuko hari umuntu arenganye. Ariko no Musa ameze fresh. Ariko no Musa ameze neza mbo deja ni gushima gusa Imana nawe nyine yari azoko amashima Imana kuko Imana niyo nyamukuru azoko amashima. Naje aho ndubu aho ngeze ndabishimira Imana nkabishimira n'aba journalist sana wewe bro warafashije byinshi wampaye ibiganiro byinshi na management yawe bamfashije byinshi kugira menyekane nubwo nafise izina ry'ikirenga ariko mfise izina ryanje ntoyi abantu bake baranze cyane gose. Reka nshimire ni benshi cyane noshimira n'uwo mwanya wanje wo gushima ubu kuko Imana yagukuye ahantu waruri kagushikana ahandi ni kubw'umurimo w'Uwiteka. Yes kabisa. Uruvaye ko Mr Fieta akubwira ati aje uno musi meze fresh, uno musi fise umufungo, uno musi fise iPhone 12. Frank uno musi nenda shaka tuyage kwanza ku muziki. Novuga yuko umuntu akonze gukurikirana industry umwanya ku mwanya, akurikirana abaririmbyi ku mbuga zose anytime umwanya wose ku mwanya. Brothers, sasa uno musi rero ndashaka kwanza kubaza ikibazo ca mbere. Industry uyibona gute bro? Navuga ko ni time igeze yo gukora ni sama. Industry uyibona gute? Bo industry yacu y'umuziki aho muziki wacu w'i Burundi ugeze kuri no mwanya mbo ugeze ku ntambwe nini ya ishimishije kuko ugiye kuraba uko bari bameze kera n'ubu ntibacidoga nka kera kuko kera baridoga sana kavuga ati nta muziki uriha umuziki wa kino gihe wapi nta kintu kirimo. Ariko tugiye kuraba inyuma za 2010 za 2011 umuririmbyi mwashobora guhura mu barabara ukavuga ati none uyu n'umuririmbyi cyane. Kare wasanga nabaririmbyi babashika nka 2 canke 3 wasanga bafise imiduga, ariko ubugiye kuraba nka 80% usanga benshi bafise imiduga. Reka nsubira inyuma gato ngiye kuraba ibintu nibonejeje nyene n'amaso yanje hari za 2008 2007 ico gihe twara abafanzi sana, twara abafanzi b'umuziki ndundi. Oui, twara abafanzi b'umuziki ndundi hamwe na equipe nationale kuko jewe deja nari umuntu nafana sana equipe nationale ntama mu rugamba. Jewe ndi umuntu wa mbere ngahi Burundi yatangiye kuzana vuvuzela uko nukuri, ndi umuntu wa mbere mbo si showbiz nukuri uko nukuri ku Imana
ndi umuntu wa mbere natanguye kuzana vuvuzela kuri stade. Wari wayikuye hano? Ndi umuntu wa mbere natanguye kwisiga irangi apana ngwingwa iki, natanguye kwisiga irangi ya equipe nationale. Intamba mu rugamba. Intamba mu rugamba. Ndi umuntu wa mbere jewe natanguye kwisiga ivyo bintu. Uko vuvuzela wari wayikuye ico gihe? Vuvuzela n'umuvye yambonye kuna nakunda kubera je ndi umufana wa Vitalo. Yakunda kubona kumwe na shabikira sana Vitalo, avuga ati wewe ndabona yuko ari ikintu ukeneye kugira ngo uduze vibe abantu bagukunde sana, kugira abantu bahe moral. Cyambwira ati reka ndabe ukungena ninagenda hanze nzokuzanira agashimwe nawe uzoshima. Na Jezere sinamenye ivyo ari byo mu nyuma kubera we yakora mu bintu by'indege, yari umudereva w'indege, yagenda muri South agarutse acazana vuvuzela zibiri acampa imwe. Iyo imwe rero acambwira ati iyi niyo ndaguhaye kugira ngo uzoze urakora akazi kawe neza. Aho rero urumva yuko jewe mu bintu byo fanatisme kuva kera nansanzwe mbimwo. Nakunda gufana sana Shimirimana Bass. Cyo gihe Shimirimana Bass yari kuri hit sana, ba Didier Kavumbagu hamwe na Andre Tokoto. Tokoto raziko bagiye kumufunga ariko nuko nyene. Ariko ico gihe nari mvuye kuraba equipe nationale, cyatuvuga ati yuko reka turabe duce mengo hari mu Nyakabiga ntibeshe kwa Lolilo niho twaciye kurabi wiwe. Bro sinokubesha kwa Lolilo nawe nyene uhinji ico gihe wavuga ati ndibaza umuntu sumuririmbyi. Yarapanze Chamblette yabana hamwe na Lolian. Ico gihe tugiye jeje nyene naratangaye. Yarafise intebe nziza cyane, ariko uravye kumwe na munzi iwe hari hameze n'izina Lolilo yarafise kijya gihe waratangara. Havuga ati none aba bantu bararirimba canke ni babandi nyene usanga nyene bashaka kuvamira umuziki gusa. Ukacura kumwe na yari umustar wa mbere kabisa. Ariko ngace ndabico gihe n'ubu ubuzima babayemwo deje Lolilo arapanze mu Cyarama etage abayeho neza. Ugiye kuraba wiz designer naragiye iwe n'umwana aje hirya yejo. Nukuri kw'Imana sinkubeshe naratangaye ahantu wiz designer aba muri etage ngaho mu Gatunguru bro, abayeho neza. Umupeti afise salon nziza, umupeti écran plat ya bien, umupeti ajya neza. Ndira nzokwereka video turi kumwe nawe tuko turasangira bro. Narashimye vuga ati muziki ndundu aho ugeze nuko nari umeze kera make ni ikintu gishimishije cyane. Ugiye kuraba Bface yarasohotse, Dramati yarasohoka, hamwe na Double J arasohoka. Nubu kandi raba wa mutipe wacu wa Munyakanyosha wa Mucukura wa Mabuye basha arasohotse. Ujya wese nzi ko azogaruka Satbi azogaruka. Bakuzi ba Loy TV, Satbi azogaruka ni ryambere agiye none bro. Nubwa mbere bwiwe agiye kandi na nubwo bwa nyuma kugaruka ngaho. Nyama yagiye muri Tanzania none ko agaruka. Tanzania na naragiye Tanzania naragarutse. None kiye gituma uvuga ko Satbi agiye Dubai atogaruka? Igiye Mabuja agiye Goma, Natasha la boss igiye agiye Goma na je nari kumwe nawe naragiye. Twaragarutse none je simubeshe Mabuja nubu nubwo yomubwira ati Fiet ngo tujane Belgique canke Italy akambwira gusa tugene gusa uhabone hama uzocugaruka. Simubeshe n'ukuri kw'Imana nogaruka ngagukora iki? Oza kiziga akubwiye ati nk'ubu Natasha akubwiye ati mujane Belgique. Ko navuga yuko abakozi wa Loy TV uno mwanya nyene tuvugana navuga ko Natasha hari muri Belgique. Bro ni boss akubwiye ati tujane, ati jewe no murahira norira haje imbere yiwe nkamwereka ko mfise ibishobisho. Mane mugabo ntabazi kiri mu mutima wanje. Sinkubeshe je nshitse Belgique canke France canke hariya mu Butaliyani sinogaruka ngaha mu Burundi. Sinkubeshe ogaruka ikiziga canje jewe nsubira ngaha gukora iki? None hariya usigira kugira hari dolare ngaha na marundi. Tofautisha dolare na marundi ni makuta ya zaidi. Ati nogaruka ndikiziga napfuye. Ariko ntibisigura ko utagarutse na Satbi ko azocerera kugaruka. Satbi bro je ndakurahiye ukuri kw'Imana, ukuri kuhoraho Satbi mukabona aragarutse ngaha mu Burundi kuguru kwanje kuce gucika kugende amaguru yanje yose acika agende. Ndakurahiye Satbi nazogaruka ngaha mu Burundi.
yaronse visa babaye, yaronse visa yashavuye, yaronse visa yararize, ntawe atagiye ntako atagize, arakoma amashi hirya no hino, arasaba imisada. Nuko nari namubwiye agende gusaba umusada mabujara, nari namubwiye Sadbi ndugu yangu, genda usabe la bosi kugira ngo agufashe aguhe amahera kugira ngo wigire. Arabifata minenegwe abana ko mengo je nikijuju. Mani nagomba ndakubwire nimba hari umuntu wo mu boss ngaha aha iwacu i Burundi, la boss Natasha Burundi niwe mu boss wa mbere aha mu Burundi. Bivugene bakuzi niwe mu boss wa mbere nde Natasha la bamba la noma la viande la boss la boss niwe muririmbyi wa mbere dukuye no mu baririmbyi, niwe muntu wa mbere ngaha mu Burundi bwose, mu Burundi bwose ariwe mu boss. Deja ugiye kuraba abaririmbyi isi yose, isi nzima, ugiye kuraba isi nzima, nta muririmbyi numwe arafata ingendo nkizi Natasha amaze gufata. Deja umaze gufata ingendo ukavuga ati ngiye Belgique, mvuye Belgique, cyangwa ngenda France, mvuye France ngende mu Butaliyano. Urumva izo ngendo aho se n'indege. Ariko hari n'abandi bagenda, abandi bagenda ku giteramo, abandi bagenda Fizo aragenda atagiye mu giteramo. Fizo abagiye mu vyiwiwe, Fizo abagiye kuruhuka sawa, mugabo usanga agiye France honyene. Ariko mabuja Natasha la bamba la noma agiye Belgique, ave Belgique agende France, ave France agende mu Butaliyano. Eske umva umuntu kweri ali level n'abandi baririmbyi ugiye kuraba ndiko ndakwereka. Raba Diamond, raba Harmonize, raba Chris Brown, raba n'abaririmbyi benshi ni baki abafata ingendo nk'izo Natasha afata. Abandi usanga bagiye kuvyakazi kuririmba. Raba Kidumu nk'ubu yafashe ingendo zishika nka 5 agenda mu bihugu bitandukanye, aho se yaragiye kuririmba. Ariko mabuja we ntagiye kuririmba, agiye gufata vacances, kuruhuka n'umuryango. Urumvira izo ngendo zose ayo se n'amahera akoresha. Kandi rero ugiye kuraba n'igihe yashika Belgique yatanze amahera, ntiyatanze amarundi, mbiriza tuko turagenda, ntiyatanze amarundi, ntiyatanze amadolari, yatanze amaeuro. Urumva amahera yatanze amaeuro. Ayo mahera jeje nyine ndayaravye, nkajya amahera yamaye jewe fyeta. Nocangena mukiriri nkagura parcelle izimvye, ajya amahera yahaye du ciel. Aha nujya mu sister, aha na sister K bro, nagomba ndakubwire ajya amahera wewe yaguhaye wewe n'ubu journalist ucubuheba, chef ino ucubuheba kuko nta kamaro kandi wasubira kandi gukora. None wosubira gufata iyi microphone aho cyo mubwira manager wa Roy TV kamubwira ati ndugu yangu ebana barakoze kumfasha, ahubwo gusa akira nawe gende kunywa gafana naje ngiye kwiberaho mu buzima bwiza cyane. Yes bro, ariko je ndashaka gusubiremo, hari jambo ntumvise neza ngo ati Natasha niwe mu ririmbyi, niwe muntu wa apana no mu baririmbyi i Burundi. I Burundi niwe muntu wa mbere umubosi afise note, nta numwe amujya inyuma bro. Iyumvire deja umuntu ashobora kukugurira telefone, ashobora kugura telefone ya 1 million desa 1 million 500. Yayiguriye ndiyo telefone, yayiguriye nije yaguriye irihe nginga. Iyi nibaza ngo atsingwe ni telefone sanzwe je. Iyi telefone niyo yakoresha. Acara yimajeyo. Aho yaravuye he? Yaravuye mu Buganda, Tanzania, yaravuye muri Tanzania. Acambwira ati kubera ico gihe telefone yanje bari bayinyije, acambwira ati mbe hajya wora afite telefone, ambwira ati no ngomba ndagwe telefone. Iyo telefone nshaka kuyikoresha kandi sinshaka ibintu byinshi, novuge byinshi, twarawe gusa. Acarama, imagine umuntu aguha telefone ya 1 million 500 akaguha. Ngira umuririmbyi ngahi Burundi aratanga n'igihumbi, araguhawe n'igihumbi ninde? Mu bantu bose bamaze kugirisha ibiganiro abaririmbyi bose uzingaha mu Burundi ninde? Nta numwe. Barahari. Inde yaguhaye? Barahari bro. Barahari sigomba ariko ndabavuge. Ariko barahari. None nka Satbi wewe yoshobora kugwa n'igihombo? Yoyama. Satbi. Yes. Satbi. Yes.
Kwiki rero Satbi batoma amafaranga bro. Wowe ntawuzi. Ndashaka nanjye usigure kubera iki Satbi uvuga ko batoma amafaranga. Wowe ntawuzi, wowe umuntu yataye umuryango aragenda wumva uwo muntu neza yataye umuryango wowe. Wowe ntuzi yuko yari afise umugore wa mbere. Mama ujya mugore we wa mbere nimba ari mama Leila Burundi. Umengo ni mama Leila Burundi. Ujya mugore we wa mbere. Urazi ubuzima baciyemwo bro. Ujya mugore yari afise akazi ko muri leta. Ujya mugore niwe yamurisha Satbi, niwe yamwambika vyose ariko uburuhukiro yaruhutse kumuta. Igiye Satbi aronse gato yacaramuta. Yumvira umuntu yamaze kukubeshaho ubuzima nk'ubwo bwose ukacumuta. Umva ivyo bintu bikunda kweli. Cyo tumana ngumana kubya ati Satbi niwe muririmbyi wa mbere ngahi Burundi ingumyi. Kandi Satbi niwe muririmbyi ngaha wa mbere mu Burundi mubi cyane asa nabi. Urabesha rero. Wanye wemere uko nukuri. Hari abaririmbyi baba mu misozi abutazi abaririmbyi. We abari vyo mu Burundi uzi. Diwani aje hirya ejo. Sawa? Diwani twamumenye. Ariko Satbi n'umuririmbyi afise flasher. Bakuzi ba TV gendura baka video yamaze gushika Dubai. Nubwo kuri umwe tuvugana Satbi yamaze gushika Dubai. Ameze fresh, ameze neza ari karindiza umufungo. Ameze neza cyane bro. Amaze gushika Dubai. Yego Ilevres no kwanka. Imana aramufashije arashika Dubai. Gushika Dubai kwiwiwe ntuzi kungana yashitse, ntuzi kungana yagiye, ntuzi vyago yahuye navyo, ntuzi kungana yaronse. Nta vyago yahuye navyo, yagiye gukora concert. Yagiye kunezeza abakunzi biwe. Mbe urazi yuko umuririmbyi wa mbere yisabira stage ari Satbi. Ivyo urabizi? Umuririmbyi wa mbere yisabira stage. Ngaha mu Burundi ari Satbi. Uruva ushatse kuvuga yuko ya concert yo yisabe? Yes. Azohembwa. Abakuzi ba Loy TV ni concert izinjiza umufungo kuri Satbi satura amabafre n'amabuye. Umviriza tugenda bukiyabuki. Premisique yabaye 2010. Yari 2010 kijagiye Diamond ya Jino. Ya premisique nari hajya nari présent. Sawa yabereye ETS Kamenge. Nari présent hajya. Satbi no mono yisabe stage. Hari indi premisique yabaye ETS nyene. Jose Chameleone azino. Bro, ijya yona ngoma uko nukuri nkubyiye, uko nukuri. Shakubaze na Kigingi arabizi. Kigingi je nari hajya. Neza na neza twariganiriye na Kigingi comedian. Oben. Twariganiriye neza live face to face. Stage Satbi niwe yayisabiye. Yisabye ubonaga bro. Yisabye ubona none se mubeshe. Je niyo narindi, je nari hajya, nari présent. Satbi yarisabiye stage neza na neza tubibona. Sawa kuko bari bamaze kumwima stage kuko ndibuka ico gihe ntiyaririmbye yarayisabiye stage stage yarayisabiye kuko byari ibintu bitangaje kubona umuntu ugiye kuraba abaririmbyi bakuru baje ngaye Burundi. Satbi amashow menshi niyo yisabiye menshi niyo yisabiye. Burya Fizo n'umugabo kabisa. Burya mugabo reka yihagarare ko n'umugabo kuko nasanze ari umuntu wa mbere ngaye Burundi yiha agaciro kandi yihagarara. Niwe muririmbyi wa mbere yihagarara kuko ujya nubwo hoza ndi akubwira ati utama amaraya nane gikunda sindirimba kandi nuko nyene. Yes. Rero nico bituma nama mvuga Burundi bwacu nagahugu gatoya ariko ugiye kuraba abantu barimwo ni benshi. Rero niho ukora ikintu ngo tubure kutakimenya. Turakimenya kabisa. Turakimenya ushaka kugira iki byawe byose turabimenya. Abakunzi ba Loy TV ariko je sinemeranya nawe. Agende meza neza yuko igiteramo Satbi yagiyemo i Dubai novuga ko ni igiteramo kizinjiza umufungo munini cyangwa se kizokwinjiza amafaranga menshi kuri Satbi satura amabafre n'amabuye nkuko yabitangaje. Ni na Satbi nakubwira yuko asi biteramo byinshi mwino sama iburaya. Sinemeranya nawe bro. Kubera Satbi nashaka gukora igiteramo cagusa. Cyengo manda kubwire na manager we Kent P bose umengo bose barakoranijwe na drogue man bajya batipa umengo bafise ukungana bameze sinzi kalite yabo sinzi aho no bashira ugiye ko baraba
ugiye kubaraba kuno bameze bafise mentalite yabo yisangije. Tugende kuri no show ibaye ngaho hirya ejo mu Kinama. Imwe mu Kinama ngaho. Ari hajya. Ugiye kuraba ijya show yari yitabiriwe n'abantu benshi. Abantu bari bamwiteze Sadbi uko naza kuririmba nuko naririmbye suko bamusanze. Bari bamwiteze gute yaririmbye? Bari bamwiteze neza, bari bumvira yuko aza gushusha abantu, aza gusaza abantu, gushika n'abantu bavuga ati ibintu biraza kuryoha kabisa. Ariko ugiye kuraba hari umutipe w'umugandiye. Umutipe w'umuganda yakoze ibintu twe twenye tutari twiteze. Ugiye kuraba ibintu yagize ntabyo twari twiteze. Ugiye kuraba ibintu Oleg yagize ntabyo twari twiteze. Oleg yashoboye kuvyura abantu twese turatangara. Yararirimbye neza, playback yiwe bambe ukunge naririmbye playback yiwe. Yaririmbye neza cyane. Ugiye kuraba Sadbi ibintu yaje yambaye nukunge naririmbye. Sadbi yari yambaye kirato kizimbye ati bakuzi ba Loy TV kijya umuntu azi kijya kirato Sadbi yari yambaye kuri concert yo mu Kinama acandike muri commentaire. Umuntu yari bwabona kijya kirato Sadbi yari yambaye acandike muri commentaire. Kijya kirato cyitwa gute? Kijya kirato ni botine zijya abakore. Si botine. Ni botine, ni za botine bakoresha hariya ku mipunga, ku miceri. Kaya nakantu gusa yishiriye ko ngaha arashira ko akantu kijya zijya ni za botine zo mu miceri zo mu mipunga hariya kumubone. Anese ngubeshe Sadbi yari yambaye kirato kizimbye. Impuzu yari yambaye warayibonye. Bro jewe nari hamande yiwe byose naravyiboneye kandi ni foto naraye mu foto. Uvuze ko kirato kirato Sadbi yari yambaye muri concert ni za botine zo mu mipunga zo mu miceri hirya za Gihanga za Mubone, urabona zijya barimisha zijya z'abaragizi, abona zijya z'abaragizi bajya baragira inka kujya nyene. Nikijya kirato cibotine ku hajya imvura yaguye ukacusanga barambaye bijya ibotine ni zijya nyene yari yambaye. Nase nkubeshe amarero abafana biwe ico abafana y'umengo nabo nyene badakwije. Ngo ni asake wo mu Burundi, we asake muramuzi neza mwebwe, ngo ni asake wo mu Burundi ahubwo mwe murasara mwebwe. Asake neza na neza mwe muramuzi. Yes, ariko ikirato yari yambaye wamenga ni asake. Ugasanga rugenda hajya gwirandri promoter ngo asake wo mu Burundi. Rujya hamwe nakoresha umwanya ngo asake mwe murasara ngo asake mu Kanyosha ngo mwamubonye. Tandukanya asake na Sadbi bro. Nagomba ndakubwire asake umuravye kumwe nasa nukumwe nameze fresher afise. Nizo Sadbi afise. Sadbi ujya ni nguge ngira bayivuze ko abonye yambara nka asake. Yambara nkande yari yambaye kirato azofa mushiki yari yambaye kirato kizimbye, yari yambaye impuzu azofa mushikiri. Bakuzi ba Loy TV kijya kirato Sadbi yari yambaye mu Kinama nimba waragiye muri concert kijya kirato bari bwakibone. Kijya kirato nagomba nakubwira ugiye kuraba ukungena Oleg yari yambaye teni ukungena Sadbi yari yambaye. Oleg yaraberewe cyane gose kumusumba Sadbi. Sadbi yari yambaye nk'aba mayibobo bro, yari yambaye nabi cyane. Hari urutipe twari duhagararanye numufana nyene wa Sadbi. Je arambona ntiyaranzi. Bro kuyo ngurazi ko Sadbi yaje yambaye ngo man ngo yavunye yaramena ngo nga mu Burundi ngo tugiye kuraba hanze y'igihugu umuntu amusumba kwambara man ngo ni Chris Brown. Ndamwitegereza ndamuraba mugati uyu muhungu tubatwesha wa muhungu burya urakwije neza mu mutwe hari akantu buze we mu mutwe ngo kubera ngo namati mbe hajya witwa ngo je nitwa Bliskidayo ngo umufana wa mbere wa Sadbi. Bati ariko ntigitangaje ndabona musa na Sadbi kwe nuko ngurumeze nuko ngina Sadbi ndabona musa kabisa uri umufana wiwe kabisa. Ngo bro ngo kuri kwimana ngo genda urabe ngo yabamenya nabafunika bose. Ati bro reka turindire yinjire stage turabe ivyatugirira hamwe bisigaye turabazana monyo. Sadbi yaje kuririmba umutipe sinamenye naho yarengeye uko Sadbi yiyumvira yuko kujya baza kumwakira kuna baza kuvuga kuna baza gusara abantu. Yavuga ati ngiye mu Kinama bro, mu Kinama hafise abantu baho
bavyuza abantu ba uvuze bro uvuze ngo mu kinama afise abantu bawo ushatse kuvuga dufise abantu babiri mu kinama abo bantu babiri batarahaza ajya mu kinama kugira ngo bavyure abantu bo mu kinama ntigikunda ni Fizo hamwe na Natasha Burundi nibo abantu babiri bashobora mu kinama ugiye kuraba kinama na Kamenge kugira ngo uzobashobore neza na neza ubudafise indirimbo zimwe zibakubita gushikana aho bavuga ati yego man sinokubesha nubwo wopfuririmbye gute ariko Sadbi yarabajugumije bro yajugumije iki yaririmbye iki Sadbi ya performance neza public yaguma yigwisha hasi kujya kwigwisha hasi niko kuririmba kujya kunyonga niko kuririmba tuba dushaka ibintu tubona bien hajya face to face tubona ibintu bimeze bien bili live bro urege aramufyonza arongera aramufyonda urege aramufyonze arongera aramufyonda kandi arongera aramushira hasi amwereka yuko hajya ari wabo urumva ushaka kuvuga ko performance ariko hajya yari kuba ari la boss Natasha Burundi bro sinkubeshe ijya stage bari kuyibomora yose ijya stage yose yari kugenda hasi kubwa Natasha kuko uravye abantu kuna bari benshi cyane abo marahaba festival mwarambabaje cyane kugenda guhamagaza Sadbi ubona bari guhamagazana hajya hano ha Sadbi bari kutuma bahashira with designer hako bari kuhashira with designer no mwana kuri Sadbi bro ende urabona ijyandirimbo ya girlfriend genda urabe ijyandirimbo ya girlfriend ugiye kuraba ijyandirimbo baririmbanye na Double J ijya Be Mine ni indirimbo nziza cyane kandi ryoshye kandi ifite cyangwa nuko ari wo mu kinami wayo sikuvuga uko nta n'ubucuti dufitaniye je na ariko iyo umuntu aririmba neza urabivuga kandi umuntu aririmba nabi urabivuga Sadbi ugiye kuraba kuva aho bakerekanye na Wonder Boy bijya yavuze byari byo uko ugiye kuraba afise hit nkeya kabisa na nico gituma nagomba nakubwire yuko management zacu nico bituma zikunda kuraba abantu zihamagaza kwanza ko bararaba none nkuru nubwo twomuzana atwungukira iki adufasha iki twinjiza iki Sadbi ugiye kugirana nawe management urahomba Sadbi urahomba kuko umaze kunywa urumogi umaze kwishinga bijya bidroge man n'umuziki urakunanira neza na neza ukagwa hasi ukagenda ariko Sadbi umuziki we uri kurinjiza umufungo winjiza na stage Sadbi uno munsi Sadbi wait yagiye Dubai sawa ivyo kandi azovayo yongera asubire gukora andi ma concert sawa ivyo je sindavyansi yagiye Dubai ntiyagiye Dubai bro ujya mutipe yacukuye umusenyi ujya mutipe yacukuye ibuye uko ndamuzi jewe uyu uko je ndamuzi ndakura yuko uri kuhora akazogaruka ngaye Burundi muzombyiye azogaruka bro ya mbere muri indege yama yuri akagaruka yuriye indege yamaze kuburira ni yahe yuri azogaruka kandi afite ikindi giteramo azokora ya mbere yuriye agenda mu bihugu byo hanze za Tanzania aragenda Tanzania ngaho na generagiye kandi aragaruka mu Rwanda na generagiye nawo uhagenda mu Rwanda kandi ukagaruka none mu Rwanda nubwo ye nawe wosigara ukora iki Frank ariko Dubai Mr Fiet ndashaka werekane impamvu uri kuravuga ko Sadbi ko yagiye Dubai atazogaruka mu Burundi impamvu ya mbere Sadbi atazogaruka ngaha mu Burundi nuko yaronse visa chotse sawa yararize urazi show yasivye yo kugenda hariya muri Amerika ya show yaramubabaje cyane ararira neza na neza ijya irahomba neza na neza arasigara ngaha i Burundi nkabijya vyibutse kijya kibonyeho acavuga ati mu Burundi bana ntazohasubira sinzi ahubwo mbabaje n'ujya mu sister wacu sha ujya mu Nyamusaga yo wacu basha ni wahagorewe so brother uko mu bitugani bro uri kurarizwa niki brother bane je ndababazwa n'abantu bino iwacu mu Burundi abaririmbyi sana kumwe nabagenda mu bigo byo hanze kugira ngo bazogaruke kikabingora ni bangahe batagarutse bro ni bangahe batagarutse Fiza aragenda akagaruka Dramati yaragiye Dramati agera ni mwavuga ngo ntazogaruka ariko yaragarutse ni nk'umuntu akorana na DJ Paul mani DJ Paul ushaka ugire gute ushaka umukorera ibingana gute muheza nabi gusa byange byemere muheza nabi mbabazwa n'umwana wacu mwana wanyu wohe bro
umwana wanyu jamani bitu sasa brother kuralizwa niki bro mama zona dramatic kungena DJ Paul azomuta DJ Paul yakwiye ko azomutaga bro DJ Paul ariko arafasha dramatic kugira ngo atere imbere DJ Paul ariko arafasha dramatic yaramufashije yuri ndege ku nshuro ya mbere si fresh yamukoreye icyiza ariko aramufasha yatumye yurira indege ku nshuro ya mbere dramatic yari bwurira indege yamuha amakorabo ari kumwe na bajuno amakorabo ari kumwe na atarasohoka yose yo mu Rwanda ndavuga ko byose yafashwe muri DJ Paul njye nakuraye kuri kw'Imana DJ Paul nibazorangiza neza na dramatic je ndi ngaha turacyari ku DJ Paul nazoheza neza na dramatic ne brad urikura jisi bakuzi balo jisi hunda ta uri mpamvu uri kurarizwa niki kubera warabirose bimeze gute hola Frank weze bro ariko haribyo tari bwayage ko bro weze haribyo tari bwayage ko brother sazugaruka i Burundi je ne sais pas sasa bazogaruka bro yagiye kora kose amaguru yanje cikire ngaha dramatic weze neza na DJ Paul kizoba ako kubera kuvuga ko sat batazogaru jisi ndatawa man mfite impamvu nije nabikubwiye nije nabi niye mpamvu bituma sat bivuga ko ubwo muvuga ko sat agiye Dubai atazogaru Maramanuga okay basi mbere ko duheza nashaka ubwene ubwiye niye mpamvu nyamukuru ituvuga ko sat batazogaruka mu Burundi tweze bro ujama tubandanye brother habyo nshaka tuyaga ko bro nakubwiye tweze ikiganiro basi tuzoganira ubundi muri bakozi ba Loy TV urumva yuko yasiko tubandanye ikiganiro bivanye n'amarira menshi ngo mara ngo Satvi ngo nazogoka mu Burundi ngo mara ngo DJ Paul ngo nazoza fresh ngo na dramatic ujamane bitugane bakozi ba Loy TV reka tumorohereze kubura yuko harase ko tubandanya bisigura yuko tuzobandanya mu nyuma aje wari kurumva nga kuri micro ya Mr Radio twari kumwe na Mr Fiete gatanga iganiro fresh ariko tukirangije n'abarira arono sinzi impamvu itumye arira ariko mwana yuko yasako tubana ikiganiro ariko rero reka ndagushimiye cyane wowe kuri kino kiganiro ntiwagero gukora subscribe kuri Loy TV kugira ngo uzabona professional interview uzohabwa update news ani mu kiganiro tubabwiza ukuri cyo kiganiro akiguha akajyo keza ko kumenya amakuru y'abasare ko kumenya amakuru y'ivyamamare kuri kamera wari kumwe na Elfage Calf no yatumye ino image igushikira imeze fresh no yatumye ino sound yumva imeze fresh sana Loy TV tubabwiza ukuri cyo Mwana Miss Radio Mutangwa muri Loy TV ibizoza tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Loy wubahwe icyo utarabona uterekwa n'ukuramba ibintu nyaragase duhuriye muri Loy TV ibiganiro byiza muzobisanga muri Loy TV amakuru meza muzoyasanga muri Loy TV ibintu byose bigenda bisa muri Loy TV n'ahandi uzosanga ibihangange atari Loy TV nyaragasa tutinduta muri Loy TV kahuye n'amativi atandukanye ibica bigacika